Ya, Pak. amanami, inanami. Tai holan i asa tongtong ma tapatupa pelean sahali. Ma di hita saluhutna. Martangiang satongkin di bagasan rohanta be. Martangiang ma hita. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 83, ayat 1 dohot ayat 2. Debata Ama dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus dohot goar ni Tondi Parbadia. Amen. Na tama do birubiru naung tarbunu i manjalo hagogoon dohot hamoraon dohot hapistaran dohot sahala dohot hamuliaon, hasangapon dohot pujipujian. Amen. Martangiang ma hita. Ale Amanami jala Debatanami parasi roha, manaon haleaon dohot siak ni bagi, pola mate tarsilang. Asa malua hami sian gomgoman ni sibolis. Sai parrohai ma hami mamingkiri panaonon ni Anak, asa maruli hami marhite sian i, marhite Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami, Anak haholongan ni 49 ayat 1. Tung ise ma nuaeng porsea di jamitanami? Jala tangan ni Jahowa, tung ise ma naung tumandasa? Ai simbur do ibana tubu songon tumbur di adopan ni bohina, jala songon tuna mahiang. Dong hinamuliaon jala dipasiding jolma do ibana, baoa na so mangae pardangolan. Jadi ndang pola hurajomi hami ibana. Tongon do angka sahitta diusung, jala angka pardangolanta diporsan. Alai anggo rohanta mandok, Debata do maminsang, mamungkul dohot pasipal ibana. Hape ala ni pangalaosionta ibana tartullang, bahen ni hajahatonta ibana mabu. Malum hita hilala, luhut do hita lilu songon birubiru, ganup masitondong dalanna be. Alai hajahaton ni hita sudena dihonahon Jahowa tu ibana. Dipasipal pe ibana, sai manaonnaon do anggo ibana, ndang manang mangkuling pamanganna, songon na tinogu tu pamotongan. Anak ni birubiru na hohom maradophon jolma sigusting ibana, tung na so dibuka do pamanganna. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 719 ayat 1. Dipasahat nasida ma Jesus tu nasida asa diparsilanghon. Jadi laos Jesus sandiri do mamorsan hau pinorsilang i. Jadi laho manogihon Ibana disuru nasida ma sahalak si Simon sian Kirene goarna, ro sian ladangna. Jala mangandungi Ibana. Jadi didompakhon Jesus ma nasida ninna ma: Hamu angka boru Jerusalem, unang ma Ahu tangisi hamu. Ari sogot dohononna ma disi, martua tubuan jala na so dung panarusan. Disi ma pungkaon ni halak mandok tu angka dolok: Tinggangi ma hami, dohot tu angka tor: Hungkupi hami. Ai molo songon i pambahenan nasida tu hau na rata, aha ma tagamon masa tu hau naung masak? Marende ma hita sian Buku Ende nomor 84. Alai ditogihon dope dua halak nari parjahat sipamateon rap dohot Ibana. Asa dung sahat nasida tu dolok-dolok na margoar Golgata, lapatanna Partangkurahan, diparsilanghon ma Ibana disi rap dohot angka parjahat i, na sada tu siamunna, na sada nari tu hambirangna. Jadi mida nasida, ai ndang diboto nasida na binaen nasida i. Alai disurat si Latus na sada Jesus halak Nasaret, raja ni Jahudi. Jadi torop ma Jahudi na manjaha boa-boa, ai di hata Rom dohot di hata Gorik. Dung i didok sintua ni angka Jahudi ma tu si Latus: Unang surat i, Raja ni Jahudi, alai na nidokna i ma nian: Ahu do raja ni Jahudi. Dung i dialusi si Latus ma: Na husurat i naung sinurat do i. Asa dung diparsilanghon angka soldadu Ibana, dibuat nasida ma angka abitna, diparopat ma i, di ganup soldadu sabagian be, dungkon ni sampe-sampena. Anggo sampe-sampe i ndang marparjaruman, na tinonun sabagian do i. Gabe Tuhan pang ma surat i na mandok: Dibagi nasida do abithu, tondung di taringot tu sampe-sampengku. Hita sian Buku Ende nomor 7. Ala dilealeai angka na mamolusi ibana, angka dipaelengeleng uluna mandok: E ho na mangalohai joro i, jala pajongjonghonsa di bagasan tolu ari, palua dirim. Molo na tutu ho Anak ni Debata, mijur ma ho sian hau pinarsilang i. Suman tusi do pangaleai ni angka sintua ni malim, siboto surat dohot sintua ni bangso i, ai didok be do: Ia na asing dipalua, dirina so tarpaluasa. Raja ni Israel do ibana, antong mijur ma ibana sian hau pinorsilang i, asa porsea hami di ibana. Naung dihaposi Debata antong, i ma paluahon ibana nuaeng. Molo Anak ni Debata do ahu. Laos songon hamuni, angkon dohot ibana, ai ndada Kristus i ho. Palua ma dirim nang hami antong. Alai dialusi donganna ibana, dipinsang ma, ninna ma: Ndang dihabiari ho hape Debata? Atik pe rap hona uhum hita, uhum na tigor do na tu hita. Ai tajalo ni pambahenanta. Alai anggo ibana, ndang adong diula na so ture. Laos ninna ma: O Jesus, ingot ahu, ia dung sahat ho tu harajaonmi. Gabe ninna Jesus ma mandok ibana: Situtu do hatahon, situtu do na hudok on tu ho. Sadari on do ho rap dohot ahu di Paradeiso. Dung i, jongjong ma di lambung ni Jesus na di hau pinarsilang i inana dohot paribanna. Jesus dung diida disi inana, dung i didok ma tu sisean i, tu jabuna. Buku Ende. Alai olat ni hos ni ari ro di pukul 3, holom ma su sandok tano on. Alai tar di pukul 3 dipangiar Jesus ma soarana, dianggukhon ma: Eli, Eli, lama sabahtani? Ale Debatangku, Debatangku, boasa tung tadingkononmu ahu? Alai umbege i, ninna na deba sian angka na jongjong disi: Na manjou si Elias do i. Jadi dung diboto Jesus naung marujung saluhutna, Asa jumpang na tarsurat i, ninna ma: Mauas ahu. Jadi adong ma disi isian ni tuak na asom i, jadi dihutongi nasida ma bagasan tuak na asom, dipaloas tu holong laho manurduk. Dung i mangulahi marsoara na gogo ma Jesus, ninna ma: Amang, tu bagasan tanganmu ma hupasahat tondingku. Jadi dung didok songon i, dipauli uluna, tos ma hosana. Jongjong ma hita. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 88. Hundul ma hita. Jadi ida ma, Laos di na satongkin i maribak ma hirehire na di bagas joro i sian ginjang ro di toru. Dung i humuntal ma tano, marigat ma dohot angka batu mamak. Ruar sian tanoman i. Ro do nasida tu huta na badia i pataridahon nasida tu torop halak. Alai dung diida induk ni soldadu i rap dohot angka donganna na jumaga Jesus i, laho i ro di angka na masa i, mabiar situtu ma nasida, ninna ma: Tutu do on Anak ni Debata. Jadi sude natorop i na marluhut mainondur ma sitongkup andorana marnida na masa i, laos mulak ma. Hita sian Sitorop boruboru na paturehon ibana. Jadi ala tongon ari parhobasan ni pesta na balga, naeng ma unang di hau pinarsilang angka bat Sabat nasida jala dipaijur. Gabe ro ma angka soldadu i, dirosak ma hahe ni na parjolo i, songon i do donganna na rap tarsilang dohot Jesus. Alai dung sahat tu Jesus, diida mate ibana, gabe ndang dirosak be hahena. Alai ditullakhon sada sian angka soldadu i ma mundimundina tu andora ni Jesus. Manigor puas ma sian i mudar mardongan aek. Na marnidasa i do na manghatindanghon i. Jala sintong do na hitatindanghon. Pang na tarsurat i na mandok, ndang jadi ponggolon holiholina. Di ari parhobasan i, na masuk rapot godang. Halak na sangap na maimaima di harajaon ni Debata. Na roha ni si Latus ala naung mate. Gabe dijou ma letnan i disungkun manang naung leleng mate. Asa dung ditangkasi i sian letnan i, dipasahat ma bangke i tu si Josep. Jadi dituhor si Josep ma dagangan, dipaijur ma ibana. Alai ro ma nang si Nikodemus, i ma naung ro manopot Jesus borngin-borngin na jolo, diboan ma mir na marsaor aloe, arga 100 hati. I dibuat ihuthon adat pananomon ni Jahudi. Alai adong ma na mardonokkon hapajalanna i sada porlak. Jala di bagasan porlak i sada tanoman na imbaru, na so dung hapeahan ni manang ise dope. Asa tusi nama dipeakkon nasida Jesus di parhobasan ni Jahudi. Ai jonok do tanoman. Ma batu bolon bani tanoman i. Dung i tu angka parompuan naung mandongani ibana ro sian luat Galilea. Dibereng nasida do tanoman i ro di parpeak ni bangke i. Dung i mulak ma nasida paturehon angka na hushus ro di miak mir. Jadi manipat ari Sabat i, so nasida mangihuthon patik i. Alai torang arina i, na mangihut tu ari parhobasan i, marluhut ma angka sintua ni malim ro di Parise tu jolo ni si Latus. Angka ninna ma: Patoluhon. Antong, dokkon manjaga ro di ari patoluhon, asa unang ro angka siseanna manangko ibana sian na mate, gabe rumoa maong. Sipaotooto parpudi sian na parjolo i. Jadi didok si Latus ma tu nasida: Togihon hamu ma parjaga i. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 530. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami na sian na nilehonMi tu hami, peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita mandok di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on. Dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompak Debata tu ho jala sarohon. Selamat Hari Raya Jumat Agung ma di hita. Marlas ni roha ma hita, ala nunga ditobus Jesus dosanta i, gabe jolma na imbaru ma hita. Ala ni i, sambil marsitabian hita, huhut ma taendehon, sai hutagam do Tuhanku. Alai marsitabian unang pola masijalangan. Baen hamu ma 539. Sai hutagam do Tuhanku, sai masihol rohangki. Di hadoran ni Tuhanku, songon tangis dona i. Horas.